Bore da blwyddyn 3, rydw i am esbonio tasg 1 arloesi i chi. Mi rydyn ni heddiw yn dod yn edrych ar cylch bywyd y gwenyn, lle mae'r gwenyn yn dechrau a lle mae o ar y diwedd. Felly, mi welwch chi bod fi wedi rhoi pwynt pŵer ar Teams a mae ydych chi'n gallu dilyn y gwybodaeth a mi wna'n darllen hynna allan i chi yn ystod y fideo yma. Felly, mae 4 prif rhan i fywyd y gwenyn rydyn ni am ei drafod. Be sydd angen i chi wneud yw torri allan cylch ac i dorri fo fewn i 4 rhan, felly mewn i chwarteri. Wedyn, mae pob chwarter yn cynrychioli rhan o fywyd y gwenyn. Felly, beth am ni edrych ar rhif 1? Yr wyau. Yn fan hyn, dwi wedi ysgrifennu rhai o'r ffeithiau o'r pwynt pŵer fyddai'n darllen wedyn, achos dwi gen i ddim llawer o le. Ond rydych chi'n gallu ysgrifennu mwy, ac os ydych chi eisiau ymchwilio mwy, mae hynny'n wych hefyd. Felly, rydw i wedi sgwennu bod yr wyau yn cael ei dodwy gan y frenhines. Mae un frenhines ym mhob cwch o wenyn. Mae hi'n dodwy rhwng 2,000 a 3,000 o wyau ar y tro. Wedyn, ar gyfer y rhan nesaf, y larfa, mae hyn yn digwydd ar ôl 3 diwrnod. A dim ond coesau a dydw i'n methu gweld mae o'n ddall. Y rhan nesaf, mae'n creu cacwn, a mae ganddo fe nawr coesau a defnydd ac yn y blaen, felly mae'n edrych yn fwy fel gwenyn. Ac yna, mae'n troi fewn i oedolyn. Mae gwahanol mathau o wenyn yn dod allan yn gynt na rhai eraill. Felly dwi'n gwybod ei bod yn cymryd 16 o ddiwrnodau i'r gwenyn ddod mas os ydy yn frenhines. Ond, yn dibynnu ar beth yw swydd y gwenyn, mae'n gallu cymryd fwy o amser. Felly, rydw i nawr am ddarllen y gwybodaeth i chi. Felly, ar gyfer y chwarter cyntaf, dyma y gwybodaeth. Mae'r wy yn cael ei ddodwy gan y frenhines. Mewn cell, siap, hecsagon, sydd gyda nid 4 ochr, nid 5 ochr, ond 6 ochr. Mae tua yr un maint a gronyn o reis. Un reis bach, bach, bach. Mae'r frenhines yn gallu dodwy rhwng 2,000 a 3,000 o wyau. Lle chi ddychmygu faint o wyau yw hynny? Mae'r gwenyn fydd am fod yn frenhines yn cael ei rhoi mewn cell arbennig o'r enw cell y frenhines. Felly, dyna'r gwybodaeth sydd yn mynd yn y chwarter cyntaf, yr wyau. Os ydych chi am rhy fwy o ffeithiau, bydde hynny'n wych, cofiwch troi ysgrifennu nhw yn y Gymraeg hefyd. Nawr, rydyn ni'n symud ymlaen i'r ail rhan. Ar ôl 3 diwrnod, mae'r wy yn troi mewn i larfa, sy'n edrych fel y llun yma. Does ganddo ddim coesau ac mae'n ddall, blind. Mae gwenyn ifanc yn bwydo y larfa gyda jeli brenhinol neu cymysgedd o fel a phaill. Pollen. Mae angen i'r larfa adnewyddu ei groen allanol llawer o weithiau a bydd yna yn cael ei orchuddio mewn cwyr. Felly, meddyliwch am nionyn, ynien. Mae ganddo fe llawer o haenau gwahanol. Mae hwnna yn debyg iawn i'r larfa. Mae'r croen tu allan yn cwympo mas ac yna yn gwella eto, tan ei bod wedi cyrchuddio mewn cwyr, wax. Felly dyna yr ail hanner. Cofiwch, pan rydych chi'n rhoi y gwybodaeth yma, mae'n bwysig hefyd gwneud yn siŵr bod lle ar gyfer llun. Nawr, y trydydd rhan.
Ar ôl yr larfa, mae yn dechrau creu cacwn o amgylch ei hun, yn debyg i beth fyddai pilipala yn gwneud. Mae o nawr yn dechrau edrych mwy fel gwenyn, gyda adenydd, coesau a phen. Yna, rydyn ni'n symud i'r pedwerydd rhan, y darn olaf, yr oedolyn. I orffen, mae'r oedolyn yn cnoi ei hun allan o'r pwpa. Mae'r broses gyfan yn cymryd 16 diwrnod os yw'r gwenyn ar y tu fewn yn frenhines. Os ydy'r gwenyn ar y tu fewn yn wenyn gweithio, mae'n cymryd rhwng 18 a 22 diwrnod. Ac os ydy'r wenyn yn fachgen, mae'n cymryd hyd yn oed yn hirach, mae'n cymryd 24 diwrnod. Felly, yn dibynnu ar sut fath o wenyn sydd tu fewn, mae'n dibynnu pa mor hir mae'n gymryd i ddod allan. Felly, erbyn hyn, fydd gennych chi eich 4 chwarter i greu eich cylch bywyd, y cylch cyfan. Ar ôl creu y cylch gyda'r holl wybodaeth bwysig arno fo, mae angen wedyn torri allan cylch arall. Ac yn y cylch yma, mae angen torri chwarter i ffwrdd. Hwn fydd clawr yr holl beth. Fydd hwn yn mynd dros y wybodaeth, fel ei bod ond yn dangos chwarter ar y tro. This will go over the information just to show a quarter each time. Dwi wedi addurno hwn mewn bubble writing, dweud cylch bywyd gwenyn a llun o gwenyn hapus yn wen o glist i glist. Mae fel an chi sydd ydych chi yn mynd i wneud eich clawr, ond mi rydw i'n disgwyl gweld o'n lliwgar gyda llawer o lyniau. Wedyn, rydych chi'n rhoi hwn ar dop y gwybodaeth gyda pin yn y canol. Fel bod rhywun sydd eisiau dysgu amgylch bywyd y gwenyn yn gallu symud hwn rownd ac ond gweld chwarter ar y tro. Dyma chydig o enghreifftiau i chi.